Tagore, Tagore kaže ovako, šta je potrebno za ljubav? A ljubav nije šala. Ali, za ljubav je potrebna izvjesna bezazlenost. Ti je imaš, sačuvaj je, to je dar Božji. Ako jednom izgubiš, nikada je više nećeš povratiti. Rekoh, bezazlenost. Samo zavidljivci to nazivaju glupošću. Neka te ne boli. To nije mana, to je dar Božji. Ti znaš šta ja mislim. Čista duša još ne zaražena. Ni skepsom, ni inteligencijom. Hajde, pij u čast bezazlenosti, gluposti i svega što uz to ide, u čast ljubavi i vjere u budućnost, u čast snova o sreći, u čast bajne gluposti izgubljenog raja. Odlična pjesma. Sad oni što kažu za mene da se bavim glupošću, ovo sad što ja ovako recitujem to, neka im je ova pjesma odgovor. See you again. Bye.